uno munsi je ndashimira Imana cyane, ndashimira Imana kuko igihugu cy'u Burundi cyari igihugu umenga ni igihugu cy'umwiheburo. Hari mu 2001 gutyo nagiye i Buraya ndi muri transit Amsterdam, ncampura n'umurundi ahejeje gutabura pasiporo yiwe yiruhukije, arahejeje gutabura ku buryo atawo yitora ngo amumenye, acambwira ati misiyo ya mbere iraheze, anezerewe cyane. Urumva ahejeje gutabura pasiporo yiwe y'umurundi, ati jewe ati ubu ndakize, ati misiyo ya mbere iraheze, none hakurikira ngo haca mbanza gume muri aeroport gushika aho bibagira n'indege yanzanye, hanyuma cye nishikana kuri polisi baranjana iyo bashaka kiretse i Burundi. Ukiyumvira no munsi ariko ndara Burundi bw'uwo munsi naranezerewe iyo ngiye muri ibyo bihugu bya Buraya, nkazamona abarundi baje kunyakira. Abo ni b'abarundi bagenda bavuga bati igihugu cavumwe, igihugu cy'umwiheburo. Nkazambona barihinduye statut, bahora bitwa impunzi ngo ubu ndi diaspora. Nkajewe rero ivyo nabibonye byose, ugiye muri ivyo bisata byo kugwiza umwimbo, gusa ikintu maze kubona mu minsi iza, hamwe tuzobura abakorera leta. Abo batama ni baritegura baze baca aho service de leta, kuko twebwe tucibasha twibere emwe cyenda kugwiza kuri je batanzana muri ibi bya politike byo kuba umukuru w'igihugu. Cyemba narigiriye kera kwe je ubu mwamumbona nibereye mu mirima kandi bari bose ga hagiye je mvuze nti je uko nakuze sishaka kugwaruka rukura kuko twe twakuze, hari himvo ndaraba ibintu twakuriyemo. Ni akanyamuneza ntangere kuri uyu munsi aho Imana yaturonkeje umwanya wo kugira ngo dusubire duhanahana ivyiyumviro n'ugwaruka, cyane cyane muri iyi nzira y'iterambere, kuko mu iterambere nta gisata na kimwe gisigara. Noneho ubwonko nicyo cya mbere navuga gituma iterambere ribaho. Mu bintu byatumye Burundi budatera imbere, ntitwigeze twiyumvira guhera ku muzi. Twabona yuko ari uguhera hariya hejuru, hanyuma twese duca duhomba. Umuntu asomye mu gitabo cy'ijambo ry'Imana arabona aho umuntu atandukaniye n'igikoko, ubwenge. Kuko Imana yatanze ubwenge kugira ngo ubwo bwenge bufashe kubandanya irema. Umunsi umwe twahuye n'umurundi akora muri NASA kuva mu 73 akora muri NASA n'uno munsi. Hanyuma rero mu kumunzanira bambwiye bati burya hariho umusava w'umurundi. Araza kandi avuka ngaho Igitega nyene, aje turaganira, niho mu nyuma namutebura ko ndamubaza nti je nagomba mbwire umusava no kuvuga iki. Umusava ni mbwira rero wewe ko bavuga ko umusava w'umurundi. Niwe yaciye ambwira ati musanzwe ati umusava ntikibaho, ati ni umushakishe. Avuga ati nk'ubu urashobora kuba ubona ikintu gikenewe mu buzima bw'abantu, atukaraba ibintu byose biriho Imana yaremye ingene wo biterateranya kugira ushike kuri ca kintu gikenewe, ugasanga urabuze nk'akarema kamwe.
ati ico gihe rero utangura kurondera ako kaerema kaboneka gute kugiye mu butari utakabona waja ngana kubona atukiyumvira ingene ukaremantanya ati rero iyo ukoze ukakaronka kagashobora guca kontribuwa kugira ngo cya kintu gikenewe iboneke ako kaeremo kagatora katabaho ati wewe ni recherche wagize barakakwitirira kugira rero ubishike ko murumva yuko uba wiyumvira icyo ushaka gushikako ubwonko rero ni ikintu gikomeye cyane ubwenge Imana yaturemanye kandi umwe wese Imana yamuhaye ingabirano yiwe ujyaje kudushingira intahe hajya burya Imana wera afise icarira gupangiye ni kurya nyene we ntiwe yipanga Imana irakoreyana je muravuga ko mu vyiyumviro nari mfise je nkiri muri 6e nari nzi ko nza umupatiri kandi neza naravyishizemwe n'abavyeyi mw'iparuwase barantora mu bana bazoja mu seminare ndagenda imugera ishitse mugara cambwira ngo burya rero ngo ntitwashoboye kubikumenyesha ngo ibibanza vyaruzuye jambo riyonja niyomva bacavuga ngoya ngo tubaze kubona ko ibibanza vyuzuye twarabimenyesheje mu bushikiranganje ati wewe bagushize ku ishure rya Atene y'Ibujumbura iyo shuri Atene bavuga ko ari ishuri y'abazira rumenyetso Atene niko bavuga ngo les Atene uce wumva kuva mu seminari bashaka kuba patiri ukaruhukira ku ishure bita ishuri ry'abazira rumenyetso Imana rero burya irakoriyana igikuru no kuyikundira gusa ubwenge rero yarabuduhaye iraduha impano zidasa hariho uzi uwundi biteranye rero burya bivyara ikintu gikomeye cyane ubwo bwenge Imana rero yahaye abantu n'umurundi yarabumuhaye abarundi burya bwenge umuzungu afise umurundi arabufise mugabo je novuga nti nko mu gihugu cacu simvuga ibindi bihugu novuga yuko twe twaragize marashas kuko uravye ivyo abarundi bakora imbere y'umuzo w'umukoroni ukaraba n'uno munsi je ndabona ko turi nyuma mugubu turatanguye kuduga kuko nama niyumvira ingene umurundi yiyumviriye kubika inyama nk'umwaka wose ntibore kandi ugasanga iraryoshe kuko yitwa ikindi niyo umuntu umwimye ibisanzwe kugira ngo shaka unyime ngo nikindi numva umwimye ikindi ntihababara yari inyama iryoshe nk'ingene umurundi yiyumviriye ingene ashobora kubika inyama hari ico mpora niyumvira ingene umurundi yiyumviriye ati mu mirima ndakeneye urukero agakero ndakeneye isuka agaca abona ko mu butare ahingura agakuramwo isuka agakuramwo ishoka agakuramwo imbugita akavyiyumvira ivyo vyose ni ubwenge buboneka ko abarundi bari bafise ubwenge cyane hariho ikindi rero mpora niyumvira ingene yiyumviriye ati je ndashaka urwagwa akumva yuko nta mukorona araza agashaka ati none inzoga nzoyikora gute akiyumvira ati ntegereza kugana ndonke umutobe nganira muki akumva ati ntegereza kuronka ubwato none nzoburonka gute ati ntegereza kugira imbazo ntegereza kugira ikirimyo kugira ashobore kubaza ubwato agaca agenda akabikora akabaza ubwato akabushiraho bwari ubwenge bukomeye hariho mu ambasaderi wa Chine twakundana cyane menga hari nko muri 2007 twakundana cyane ingene urwo rukundo rwaje yavuze ko nkunda ibikorwa gusa
nari mushikiranganje w'intwaro yo hagati umunsi umwe arantumira ati uzuze mu muryango dusangire hanyuma uwo munsi twumvikanye ndamubwira nti nzoza ariko saa moya ntegeza kuba ntashe oya ngiye kuko hari ku kazi hariho ibyo nzoba ntaraheza mbona nokora umwanya muremure ndagenda saa moya igeze ndamubwira nti ahangiye ku kazi reka sinshobora gutaha ntahejeje ibikorwa bukeye mu gatondo aca arampamagara acampa ordinateur na imprimante na photocopieuse acampa na biro nyene rya table byose biro acambwira ngo rungika umushoferi ngo azane kamyoneti ikintu ndamurungika na televiziyo yaciye apa na televiziyo hanyuma iraza aca arambwira ati byagushikiriye yego urazi gutuma nabiguhaye uragenda kubwira yuko gutaha hanyuma ugasubira mu biro mw'ijoro n'amakosa ati nabonye ko ukunda ibikorwa ati bijya ndabiguhaye kugira ugende ushire biro muhira uvuye ku kazi uzushike ukorera muhira muga ntuzusubire ku biro ati n'amakosa rwose dukundana gutyo hamusi yagenda araza kunsezera mu muryango nca ndamuha kado urusyo namuhaye urusyo n'icibo cy'uburo ndamubwira nta rero ikado ni industrie de fabrication de farine nti ni minoteri y'i Burundi ya kera hanyuma madame Arasia arabona ngene ivuyemo ubwiye yuko urwo rusyo ntiyarujanye muhiriwe yaciye arujana muri ministère des affaires étrangères avuga ati abarundi kera bari bashitse kuri uru rugero niwe yatumye ntangura kwiyumvira nti iyo umukorona ataza tukabandanya ubwo bwenge tuba tugeze niwiyumvira iyo tuba tugeze raba ivyo muriko muravumbura ubunyene none hari imyaka irenga 20 Uburundi ntibutanguye kubwubaka neza mu 2005 raba aho mugeze uyu munsi atari imyaka 30 irahera none mwovuga yuko ntafise ukuri kuvuga yuko mu 2060 Uburundi kizoba ari igihugu giteye imbere mubiravye kuko mwebwe mwatanguye atashikimikizo mufise ari mwebwe nyene camwiyumvira rero rwaruka ruri nyuma yanyu ruzokura barara ruzova mwiki ibintu bikomeye cyane uno munsi je ndashimira Imana cyane ndashimira Imana kuko igihugu cy'u Burundi cyari igihugu umenga ni igihugu cy'umwiheburo uwakibona wese yumvise umurundi cyari igihugu cy'umwiheburo ndibuka igihe kimwe nari hari nko mu 2001 hari mu 2001 gutyo nagiye i Buraya ndi muri transit Amsterdam ncampura n'umurundi ahejeje gutabura passport yiwe yiruhukije arahejeje gutabura ku buryo atawo yitora ngo amumenye acambwira ati mission ya mbere iraheze anezerewe cyane urumva ahejeje gutabura passport yiwe y'umurundi ati jewe ati ubu ndakize ati mission ya mbere iraheze none hakurikiriye ngo hancambanza gume muri aeroport gushikaho bibagira n'indege yanzanye hanyuma nishikana kuri polisi baranjana iyo bashaka kiretse i Burundi ukiyumvira no munsi ariko ndara Burundi bw'uwo munsi naranezerewe iyo ngiriye muri ivyo bihugu vya Buraya nkazamona abarundi baje kunyakira abo ni b'abarundi bagenda bavuga bati igihugu cavumwe igihugu cy'umwiheburo
nkaza mbona barihinduye stati bahora bitwa impunzi ngo ubu ndi diaspora. Nka jewe rero ivyo nabibonye vyose nkabona igihugu cy'umwiheburo ukaraba no munsi ubwo Burundi urumva yuko ari igihugu cy'umwizero no munsi urabibona kuko urabona abarundi no mu maso babonye urabona ko ari igihugu kirimo umwizero. Nta ndwi zibiri zirahera umunyamahanga agira kabiri kuko hariho umunyamahanga wa mbere yambajije ati ibanga ry'Uburundi niriye ntikubereye ati ngaha ati ndahamaze amezi 8 yaramaze amezi 8 ati bihugu maze kujamwo haba muri Afrika cyane hanze ati ntubura quartier bakubwira bati ya quartier ntuyijemo uri umunyamahanga kuko harimo abagangster. Ati none Bujumbura ati nayitembereye yose no mwijoro nta urambwira ngo umunyamahanga ngo ntuje muri ikanti. Ati mbere ati genda kurungikira message ngusaba audience ati urabona ko ari saa 2 y'ijoro ati nari mu kinama ngo banjanye kunyereka rakabenzi. Ati none ibanga ryanyu ni irihe kubona igisagara cyose umuntu akirera mu kwashaka ari umunyamahanga ntibakubwire ngo hariya ntujeyo. Ubu ntandwe zibiri zirahera ubundi munyamahanga yabimbwiye uko nyene ati igihugu cyanyu ni gitangaza ati igihugu kapitale atakartse nimwe umunyamahanga atajamo ati naba wifitiye amahera atangorana ugira ngo ahandi wambaye na shenetano baragucizose kugira bayitware ahubwo mu Burundi uritembere nuvuga yuko ni igihugu cyabaye transform ukuntu. Hari ubundi twari turi mu bakuru b'ibihugu hajya tuba turiko turatera inkuru duhagaze yavyadutse atasije nimwe yari ihari acavuga ngo jewe ngo mbonye Umurundi ngo birantangaza cyane ngo Burundi ngo cyari igihugu ngo wari umuzigo muri Afrika ngo none ngo Burundi ngo nico gihugu cabaye ahubwo ngo akarorero muri Afrika. Aravuga ko Burundi abuzi ingene wari umuzigo none hajya mubona yo bavuze ngo dukeneye ngo ninde yipropose ngo kuri iki kintu ngo abari waro akirongo Burundi buvuze ngo twe turi pre uzamva bose ngo Burundi ni sawa uzamva bose acavuga rimwe ngo Burundi ni sawa. No munyamabanga mukuru wawo ni yarabimbari cyuko kugira wimenye wambaye ikirezi ntumenya ko cye nabandi bakuraba uko ikirezi cyambarirwa hano habona abakora abantu babona kuberewe ikirezi cyawe cera yaratwaye burya secrétaire général wawo ni yaratwaye HCR ati je ndibuka Burundi ati turiko turahungura impunzi ati haba mu 1992 ati gushika mu 2005 ati igihe wantumira ngo nzi Burundi mu nama imwe ya Conference Internationale sur la Région de Grand Lac ati naranezerewe cyane kumva ko ngiye Burundi ati uko nabwumva ku matwi ingene bariko barabuvuga nje kuvyirabira none munsi n'igihe duheruka guhura twahuriye Addis Abeba igihe twari muri some yarasuye arambwira ati Uburundi ni igihugu gushika nambwira ati Uburundi ndavye aho bugeze nta muntu n'umwe ashobora kwemera ko Burundi bushaka gusubira inyuma ku ntambwe bugeze kuvuga ni igihugu cy'umwizero. Rero twaragize amahirwe make murumva abarundi bari incabwenge abarundi baragira amakoperative sinzi ko mwebwe iyi generation yanyu nico twandayita generation y'umwizero ababaye mu zindi generation bifo ko duza turasubira inyuma turaba abarundi koperative ikibiri ni koperative ukiyumvira none ivyo babikuye abarundi ingene ari société sociale
bahora bambaza ngo mbega Burundi ngo c'est un pays socialiste je ndabwira ni ico nzi nuko Burundi ni société sociale uvyaye amahasa abantu bose n'abakure baraza bakava ngo baje kuvyina amahasa naho n'umugambi w'ubwira ngo umuvyeyi bagoya mu hivyo kurya ronka amaberebere ukiyumvira inka zikubiswe n'inkuba baca gushumbusha nta muntu n'umwe yashobora kubaka inzu ari umwe kera hariho utuntu duto duto uraba ukavuga uti iyi sosiyete ubu nivyo biriko biragaruka rega naravye mu Kirundo haratse uruzuba ku buryo batimbuye amazone ashika 3 yo muri Busoni na Bugabira ukaraba ingene abenegihugu bo mu zindi ntara baciye baterateranya ivyo kurya baje kugaburira bati ntibasonze ukiyumvira nk'icyo kintu aho Igitega ngo bajanye itoni 104 iyumvire abantu bagaterateranya ivyo kurya akaronka itoni 100 bashiriye abo bakubiswe n'uruzuba ubu ndiko ndaraba nivyo biriko biragaruka ingene ico kibazo cy'ubwoko cyaje je nkiyumvira je ndi umusomyi wa Bibiliya je ndasoma guhera umuntu aremwa ndaraba neza ingene abantu bose basa bose kwisi yose barasa buke ukiyumvira abarundi bene mugabo umwe kuko niko twakuze tuzi ko turi bene mugabo uwo mugabo ninde ni Burundi bene Burundi ukiyumvira abo bantu ngo twose rimwe kandi nivyo umwana avuga ururimi yose tuvuga ururimi rw'ikirundi twese nibwo rurimi twose hakaza umuntu akaduca yumbice ngoma ndondeza ibyaha abasogokuruza bashobora kuba barakoze byatumye Imana iduhanuka kuko je nemeza nta kintu nakiwe ntamvo nimwe namba ari igihano cy'Imana ari yaduhaye none ubu igihano caraheze ubu ni twendetu Uburundi igihugu ciza twese ariko tuvuga Burundi bwacu igihugu cyacu ciza cy'Uburundi twese turabarundi ukiyumvira iyo esheke twagize iyo myaka iyo tutayigira tuba tugeze amajahe cyagiye ndavyumvira nkumva norerera Burundi hagiye je mvuze nti je uko nakuze sishaka kugwaruka rukura nkuko twe twakuze hariho imvo ndaraba ibintu twakuriyemo ukavuga uti iyo twakura nk'uko ugwaruka bw'Uburundi ko rurakura tweho tuba tugeze Uburundi buba butunze cyane umuntu yatwibagije akatubwira ati eshekerera aho yavuye nyamukuru urazi umuntu kuvuka kazorinda apfa atihaye bigareka byari bimeze umugabo uravutse urumwana ukazoba umugabo ugasaza ugapfa utigeze wiha aha muca muvuga rero ngo urumva ngo ujya ngo aratunze atunze ivyo yakuye ihera uri umwana uregwa na so na nyoko ukambikwa ukagaburirwa na so na nyoko ugiye kw'ishure wambikwa ukagaburirwa na so na nyoko n'igihugu kihakugaburira urize twebwe ico gihe yaramaye interna bakakugaburira urambikwa uhejeje amashure eforo wakora ngo kuja kudepoza gufata diplome ukaja kudepoza niyo eforo ikomeye ugaca ukura uhembwa na leta uratangwe guhembwa na leta urumva uri kurya ibivuye mu kigega ntubaze rezilita eka urafise igiti uricaye ukorera leta uvuze kugira nubaka inzu garanti ni leta ikugarantisa inzu ukayiriha uhabwa na leta ukayibamwo ugaburirwa na leta upasuye muze murabe aho hambere hahise wabugiye gupfa mbwira ingene wo kwiga gukora
ufise imyaka 60 wowe kwiga gukora kuva ari umwana uvuka ari urazokumviriza twebwe dukuze tuvuga ngo ega ngo urandonderaho mba ndicaye na jewe ntavuga gukora aho yicara ngo murondera aho barahagaze ugaca uhembwa nta resultat ntuzi ibyo uhembwa iyo biva je nama mbaza abantu ubu ntubona ko abarundi bataye kumenya amahera bahembwa yabo uwo muntu yaduhenze byagenze gute oya nimwiyumvira abo turaciye ubwenge je ndatwenga nk'ubu uraza amapri twahaye abantu bitwa ngo remeyere contribuable umukomeresa atsindiye isoko muri leta agaca yunguka imiliyaridi 3 agaca atanga ikori kuri yayandi leta imuhaye bagaca yandika gorosete avuye mu kigega barayaguhaye havuye ko akamanyu gatoyi baguhaye menshi havuye ko akamanyu gatoyi uci utaga kwikori ugaca witwa umutanga kora kome bagaca baguha pri ni wiyumviye umufonctionnaire ku mushahara bagakurako ipe bagaca bandika muri finance ngo recette ngo recette amahera avuye mu kigega havuye menshi haje makeyi ngo recette wa undi yaduhenda arazi yuko ndimuproducer aca kuzanira imfashanyo ngo apwi budgetaire kugira uronye uzohembwa mu mwaka uza kuko urumva turabakonsomatere gusa kugira mu kwezi urumva ati apwi budgetaire 58% mugahembwa ubundi bahagatangira akakuzanira kugira gusa amaze ntuze wige ugumu ubona ko amaheru yafise kuko ugumuhembwa gusa kuvuga gushika uzorinduka mwiyumvire iyo yesheke twagize kuva Burundi bwikukira uvuze ngo kurima ngo guhamba amaguru ngo kibona kurima ko ari kwihamba umuntu agiye mu burimwe bamwitanya rucari umunsi umwe ndamushikiranganje ntwaro hagati nyene nagirishije inama kujya bene gihugu mugirana inama ndababwira abarimwi no mutegeza kunyereka iy'amaheraja yanyu ni 80% y'umushahara w'abafonctionnaire uherera mu barimyi kuko bararya ni mu bibaha ku buntu none ayo mahera cajaye ubu niho ntanguye kubona mbonye ingene abarimyi bariko baraduga niho nabonye ivyo ari vyo nabibonye ubu je ndibuka ushora imbegete y'ibijumbu ikakuvuna umutwe bagaca baguha inoti y'abiri amahera 2 ugaca usanga ikiro c'umunyu kigwa 5 imbegete urumva imbegete y'ibijumbu urumva ifo kushora imbegete 10 z'ibijumbu kugira uronke ikiro c'umunyu nano abari gutungira bacafata ingingo bati je ako nzimbwa rero ati narataye amaboko ubu rero ngira ndimi ivyo nzorya gusa kuko urumva abafonctionnaire bayarose baguha ifaranga n'imeya nico ituma nasaze igituma indyane twama turiko turaryana twabaye benshi ntitwaba tukikwigwa ugaca uvuga ngo vaho nanje ndahaje ngo mbisa jewe nzoshikirwa ryari amacakubiri agacaza eheraba abahariya muri iriya ntara bo barose twebwe ntitwarose injyane zigaca zitangwa tujyanira iki ubusa twese turiko tujyanira ubusa uruhombo twagize ngubwo ivyo birafekta umutwe gushika ubu hariho umuntu atari kwahembwa na leta yumva ko apfuye hariho umuntu utamubwiye Bujumbura kandi bomubarira naho Bujumbura ahubwo nk'umuntu atagira akazi uri Bujumbura ubaho gute utabaye mu escrow wobaho gute jewe igihe nabibona navuze nti mbonye umushahara wa leta igena ungana jewe sishobora kurenza imyaka 55 ngikorera leta kuko no hava mfa ndumukene kandi Imana yandemye ko zo mutunzi nta muntu n'umwe Imana yaremye ngo azaba umukene kusaba gutya nta n'umwe Imana yatenye twese tuzerutunge twihe tube nta mana
imana yaturemye tugira amagara meza tumererwe neza mugacaza shetani nayo ikiradupfuka ituzanira mauvaise esprit niyo rero usanga benshi twakuriye ko ico gihe narumva nk'abana ntibari bwakunde ruguru ava ngo papa ngo ruguru ndabwira nta kibazo mwebwe murakoma muri ubwo bujumbura bwanyu jewe nzoba ruguru ni kwa gatandatu nzozana amanuka ndabazaniye ibyo kurya muzogindwi yose uko zoba ndiko ndarima nirendi bugiye ku mashuri naje nca nidugira ngaruka ni jewe abafonctionnaire bazoja ku kazi nanje nje ku kazi batahe ntahe banyirengwe n'irindi kuko naje nzoba nkori wanje bazi kunanirwa kwiha akazi ngo ndindiriye uzova akazi. Iyo ishekere twagize sinifuza ko kwama tuyigira. Jewe nita mwebwe ugwaruka nk'inkoni twebwe abakera dutegerezwa gukomeza kugira tuyishimikize. None ngahaje mfise imyaka 65 ntegerezwa kubona yuko inyuma yanje hariho uwo nishimikiza nkumva ko ndyamye mvuga ndisinziririye ndaremye hariho abariko barakora ibikorwa ku buryo amabarabara ariho. Mwebwe ubu sindabita Burundi bwejo kuko ni mwebwe ncungiye ko nakakubesha ko je ndabona iyo uhaye amabanga umuntu afise imyaka 55 n'amabanga uhaye ufise imyaka 40-35 cyenda maze kubona ubudasi ndavyibonera kuko hariho ugwaruka ruko ruraza rubona ejo ni hehe ntegerezwa kurema ejo mugabo twebwe yongira mfe ntabiriye kuko imbere yanje inyuma yanje hari kinogo kuko nagize sheke y'ubuzima imbere yanje imyaka yandetse ngira mfe none ngira mfe ntabaye umuntu twama muri ivyo urose post ucuvuga uti yo Imana iranyukururiye ucamuka jewe nuburorero nama mbona atanu guca hirya no hino wowe nyene uvyibonera maranaga karorero aho usanga harugwaruka jewe Regidezo arampa karorero n'ubwa mbere nabonye Regidezo ishobora kuvuga ngo ndasohoye miliyari 16 ngiye gukora baraje kare navuga none Regidezo aya mahera turiha y'amazi n'amatara acaja mugu kabona uti urya arabona ejo ihiraba muri kabuseze bari bayihombeje ate yagira igende irya baraje burya ntiyari kubaho Regidezo cifata engagement ikirazana amahera none yakuye urumva hariho ine generation ushaka kwiyumvira hôpital militaire murayibona aho umuntu akora muri leta akaja gufata ideni muri banki iyo niyo generation shasha turiko turara iyumvire kuvuga ati ntegerezwa ibi bitaro kubi bitaro bahora baja kwivuza hanze bivuze iwacu none vyogenda gute reka tugende gufata ideni muri banki bagafata ingorane muri banki ari gisata ca leta nkijya hôpital militaire hariho twishi ubunza ndabona kuvuga nti hari generation ziriko ziravuka umuntu rero aha mwebwe ni mwebwe dukontako ibisata bizana amahera birema richesse icambere nico burimi burya ibisata birema ubutunzi uburimyi nibwo bwa mbere muri ya nama duherukamwo ya evaluation ya payeje nkarumvise mutima rokomedie bari kwamushingira ntati twebwe twasanze bari kwamuha 350 millions ku mezi atatu atarenze ibirayi umurima w'ibirayi hegitare 5 uburimyi ajya numvise uri kwagira mu burimyi abagira ubushakashatsi mu gufasha mu burimyi haje numvise icari ku mutima gitanguye kururu kuko jewe ndomurimye kabisa none ahantu gushika ubu ntaraheza gusoroma ibigori ndacasoroma
ndazi ko ibigori sinzobura itoni n'imiburiburi 80 n'imiburiburi kuko baguma basoroma Kende umurimyi rero imeruka gusoroma umuceri hagiye ubanza ndumurimyi oro rero reka ndababwire ko ndumurimyi umunsi umwe hari bubanza nyene abakozi bacabanyaka 7,000 ndabaza mbwira je nkurishe 7,000 ku munsi raba ingene mungana nzokunguka gute ati mutama ushaka udutegere ngo hananje sizi wanje umurimyi impembe 4,000 ngo ahi wawe ndya 3 gusa ndikuvuga bwiye iki setup royalese ndashaka kuja kwirimira wanje ndaje ndari guhembo ndayihembe ndabiraba ndiko ndazunguruka ubu sinzi ko we mubibona abantu bariko ari kutuzu twiza umuntu ariko yubaka akazu keza menya yuko ijya ni dividende abapeiza hora bitwa Nyarucari uno munsi ni bariko bakutuzu twiza umutama akazu ubu ntagifata taxi vero afata taxi moto ni ubuzima buriko buraduga nca ndavuga ntubu rero babonye yuko agriculture irimwo business kandi muri ravye igihugu kiriko kiraduga amakomine ubu ariko aragira ikigega kiduga kubera abantu barimbura bagashora komine Mukike bambwiye yuko gushika ubu ntibashora munsi y'itoni 80 z'ibiraya ku munsi murumva ayo mahera yinjiye mu komine ya Mukike ku munsi ifuso zirajanye ejo zizojana hirya y'izojana namahera ariko aja mu komine iyo komine mwumva imeze guto iratunze kandi ubuyibonye gutya gusa kuraba mu maso urayibona ko ari komine agriculture rero hajya nace ntabwo kwimvira icambere twe tarondera ama mashini baga umuntu azi ko ari umurimo nabararondera tracteur abakozi ejo uzobabura aha rero jewe muri ko mungirira solution kuko urimye nk'hectare 20 z'ibigori urazi gupompa impongwa birabananije hariho nkande mi hectare twagize sheke urumva barapomvye bakaba bahashika ubwanyuma bahageze ko bataha bapompa basaga bahageze ubwanyuma nzasanga ende mi hectare narayihomvyeko none wumva nkoresheje bwa buhiga bwanyu iyo esheke zoyigira wavuze ibintu byo kurima n'ingogo umwanya mutoya ihectare 20 udakoresheje abakozi 200 emwe uzozeza ryari isezira yaheze je ndafise ikawa ibiti 10,000 harose nk'abakozi 80 babaye 20 baheza kubagara hahandi bahera hamaze kurara turiyumvira urumva emwe nk'iyo solution muri ko murazana emwe muzobona none erega akamaro k'amanama hajya bababonye hajya hariho publicité yabaye emwe najewe ntimugire ngo haragahembwe mugiye kundonka namutantoreye amasolution muri agriculture nzobahamagara tuje kuri tere ibi mwavuze kuvomera je nazanye abazungu bo muri Afrika y'Epfo kundabira ingere shobora kuvomera imirima muci azoguma baranyereka basaga n'ivyo nariko ndafitira igitari vyafo kada rero usanga abahinga tubafise muri urugwaruka nyene mu bukaja guhiga ubuhinga handi igituma je navuze nti iki gisata urumva agriculture igikurikira ni minere amaminere nagewe cyane kuko umujene niwe wa mbere yataye kwerekana yuko minere zishobora kudutungisha wewe yarashora akavuga ati igihugu cyashoye amabuye nyamujene twahuriye mu Burusiya kugira ndamumenye yagiye muri exposition ngo nazanye ngo amabuye y'amakwatse ngo gahanaje kwerekana ntuzeye stand y'u Burundi ari wayigabiye ari umwe mu Burusiya wa mugabo wewe uvuye i Burundi ateye none ko tutajanye muri delegation kasanga umurundi kuri stand y'u Burundi hanyuma avuga nti niwazi Burundi nzoza gukoraba niwagaruka ncasanga wo warashora ubutare ayo mabuye amahera yose agaruka aca muri berbe yose
aca baza ati none abandi bayashirahe ko jewe waza. Nyumva nk'ico gisata abantu ntibazi yuko ico igihugu kitagira umwimbo ngo gishore hanze ntikibi igihugu. Ubutare burya ni yindi secteur de production. Ko wa mbere nagiye mu Cibitoke kuraba uwo mujene nyene ariko yimba titane, nsanga en fait Uburundi bwarahezagiye. Si imvura irimo titane, ni titane iri mwivu. Irimo no kuronga gusa. Nagiye mbona ahantu bivye ngenda abandi bapeyiza hajya barunda ibintu impande y'umugazo. Imvura ikiragwa izirakura kwivu, usanga iyo titane iri hejuru gutya nyene none nkako batabiyora ngo babitwara. Ngo riga ngo aho no mu mazu gusanga birunzeyo ngo barayigeranije. Naciye mvuga nti ahubwo tugire kampanye yuko dukorekta bose bimbe bakore leta ikorekta idushora. Abo bantu bazoba bafise amahera kuko ubutare ni nk'umurima weze dusoroma hanyuma tugashora. Kiri mu bitungisha. Icya gatatu ni teyise. Teyise iri mwitunga kuko byose urumva ni richesse ubu uri kurarema. Kuko urayirema si bya bindi by'abakomisiyoneri, ntimuri abakomisiyoneri, muri abaproducteur, mwebwe nimwe muri abagwizatunga. Narababwiye Gasape ariko araburana urubanza rwarananiranye, agaca mbarira ati jewe barandenganije bafitiye amahera. Cyarabubwira ntubeza shaka Gasape umuti uraza nkwakire hanyuma ucumbwira ibyo ukora n'ingorane ufise. Ico kibazo cyawe gica kibi cy'igihugu ntigisubira kubi ca Gasape. Kandi tuvanye nta kwezi kwaheze batamurisha. Bacamuriye bati kwa rubaza rwacitse. Sinenda kubwiye ko ruca rubu rw'igihugu. Bacavuga ati ni afere y'igihugu. Hajya rero itunga iyo ndiko ndabona irya Jerusalem. No irya Jerusalem nti hotel ntiyavuye muri States. Kugira mubone combien. Ikindi kintu kirema itunga ni environnement yacu rero. Iyi nyene iyi positionnement y'u Burundi buri positione hehe bufise crime imeze gute niho tourisme ikikwega abantu. Teyise yanyu rero nizo kwega abantu ibereka bwa Burundi bagaca baza bariruka amahera bayinji. Jema mvuga nta munyamahanga aza mu Burundi gwagenda atariye n'amadolari $500 naho tutayabona. None ko nkaje ibyagusa. None yajazanye amarundi ivyo byose naho bayiba bakayanyegeza amadolari yazanye aravunja tu. Aravunja bayayazanye. Nuko gusa dufise probleme y'abantu badakunda igihugu kuko amadevize musa ntagendera mu mifuko y'abantu agendera mu mabanki. Abantu nk'ivyo ntibarabitahura kuko ntibaratahura igihugu kubera yasheke twagira. Erega bareka gutahura igihugu kubera kwa kuntu nababwira twakuze twe tutamikwa. Ubu rero twiyumvira kubaho mu bujanja kuko bamwe bahora badutamika barabicukije. Ariko je biranezereza kuva mu 2015 kubera atakwimije tere turonka Uburundi bukaba buriho. Abantu benshi ntabitegeye turya ngo mbwira ngo bishika gute wagahugu gatoyi nk'Uburundi kabamwe abantu benshi cyane miliyoni 12 yuko barya kubagaburira gute kuko nk'uwabimbaza abafise nk'igihugu ari kugwiza 5 n'Uburundi kirimo imvura kirimo abantu miliyoni zidashikana 5 ugaje usanga inzarira bishe. Birambabaza twarahuye n'ingorane vure kumva ngo Afrika subsaharienne ngo niyo ya mbere Kenya. Afrika du Nord ngo iratunze nduze nta mvura bafise Afrika du Nord wumva ni mu bugaragwa n'ubutare ntibafise bwishi. Iyo Afrika subsaharienne ni ifise ubutare none tuyagutunga ko biri. Ibi byose byatuye tugira ingorane mugateyise rero iri mu bindi bitungisha be na tourisme. Je nimwandongera ikindi kintu kirema itunga. Umuntu atari muri ivyo bisata sumugwiza atunga no mu komisiyoneri
abajene bamaze kugira chiffre d'affaires muri yaridi bariyemera je ngo ndi miliyarderi muga muze murabe abatsindira amasoko ya leta bafise aba miliyarderi muga ntibiyemera ko ari aba miliyarderi kuko yo vuga ngo ndi miliyarderi wo cubazo tinyereka shawe yakuye ngo narose isoko ya leta ntacyo wigeze ukora nayo mahera baguhaye ntacyo wayakoresheje ucuja kugura urujipe rwiza V8 rukosoma igitoro cishi ugaca unywa amashampanye ugaca kugura inzu Dubai mu mahera ukuye mu gihe ca leta ugaca kugura inzu Dubai muri saha ry'amahera wari guca ugera ukagira nka izine industry itransforma ya bindi ba producer mugabo aca yiruka kugura inzu muri Canada atana visa zopfa rose ndamuzi waguze inzu muri Canada yarondeye visa yarayibutse kandi yaraguze inzu ukamuraba n'amahera yavuye mu kigega ca leta kuko nta na hamwe ubona yayimbuye ayakuye ariko burya abafonctionnaire yo abandi baba bakwiye kunyumva jewe mpurambaza abantu nti nk'ubu ushaka kumpa igiturire wompa ngahe kugira ncafuze ivyo nikure mu mwimbo wanje woba umpaye ayangana iki tenda kubwira umpa miliyoni 500 jewe ndi ni hectare 10 z'ibiraya ndayaharura ukunye simvuze ibigori je ndakubaza none wompa angahe ndayakeneye ayo umpa kugira nicafuze ndayakeneye ugiye muri ivyo bisata byo kugwiza umwimbo gusa ikintu maze kubona mu minsi iza hamwe tuzobura abakorera leta abo batama niba baritegura baze baca aho service de leta kuko twebwe tucibasha twibere emwe cyo ndakubwiza kuri je batanzana muri ibi bya politike byo kuba umukuru w'igihugu je mbadarikiriye kera kwe je ubu mwamumbona nibereye mu mirima kandi bari bosega kuko ndabona uruhombo mpomba mara nijoro kugira ngo njyame urumva guma niyumvira ibibazo bya bene gihugu mbeno bitorero muti gute urumva amanama iki kandi nari kuba nibereye kwikorera mu vy'iwanje hari abagaca bangavura none umukozi akoze imisi aho yokoze imisi 3 ahakora indwi 2 yakorera imisi 3 akambwira ko yahakoze indwi nkamuhemba kubera siho ndi cenda ziko mba ndi mu boss kuruta kweri utari rero mu bintu byo kugwiza umwimbo ntacuburimwo ntacuburimwo ntagire uzotuhenda udashobora kuvuga uti je nariye igitoki naciye wanje uraze kuryo utuntu wikuriye wawe ugire turyoshe uraze nk'ubu umwe mukoresheje uwo mutwe wanyu ukazona office 500 million uti aha no umuhede je naracuruje ubwonko bwanje voilà ce que j'ai